Phas 2, leschte Match. Zesumme mam Ben kucke mer eis haut Elite géint Team Lëtzebuerg un. Gudden Owend. Effektiv, mer si lo déi lescht Deeg verwinnt gi mat ganz enke Matcher an haut ass et erëm esou eng Situatioun, datt mer en héije Seed géint ee méi niddrege Seed hunn. Elite haten sech ganz gutt eropgeschafft, Team Lëtzebuerg huet sech nach eropgeschafft, well mer zwou Ekippen hunn, déi net méi dobäi sinn. An trotzdem fäerten ech awer, dat elo net méi esou enk gëtt wéi Match mat Red Lions, déi mat dobäi waren, oder och wéi mer elo mat Blue Bichos hate géint Judas Gaming. Dat war grousse Kino. Elite hei natierlech e geschenkte Seed, wärend Team Lëtzebuerg et sech selwer verbockt huet. Keng gutt Performance gewisen an der éischter Ronn, an der Swiss Round. Éiweg Chancë gehat, se net konnten notzen, oft d'Lat getraff. Jo, an haut gëtt et natierlech ellen. Verléiert Team Lëtzebuerg haut, falen se an d'Loser Brackets, dann ass nach näischt verluer, mee dann ass et halt wierklech schwéier fir dat Team, well mir wëssen mëttlerweil, dass dat Team halt lo net sou staark ass an natierlech och e ganz jonkt Team ass an nach net sou laang zesumme spillt, während Elite halt eng al Schank ass, déi schonn etlech Turnéieren zesumme gespillt huet an natierlech och dominant um Feld ass. Alleng scho mam Turik, Big Baker a Pascal an där Dräierkomboniatioun e Wahnsinnsteam. Voilà, wéi s du sees, perfekt agespillt. Natierlech fir Team Lëtzebuerg, wa se elo an d'Losers Round falen, wéi all déi aner Ekippen, sinn nach ee Match wou se gewannen, duerch e Free Win souzesoen. Mee och duerno, et waart näischt méi Einfaches op si, soudatt ech denken, dat se nach e bëssen Erfarung, e bëssen Experienz kënne sammelen. Ech gesinn, se sinn awer motivéiert, se sinn direkt do, déi 3. Kucke mer wéi Elite et nach mécht, mee ech mengen de Match haut kéint batter ginn fir Team Lëtzebuerg. Genau, natierlech och de bekannte Map Picking System derbäi, Best of 5. An och hei wäerte mer ganz interessant Maps gesinn, egal wéi elo d'Matcher ausginn. Béid Ekippe hunn ähnlech Seeder, Maps gewielt. An villäicht, also mat Sécherheet gesi mer déi nei Map früher oder später, soe mer mol sou. Yes. Dat heescht de Sonnebëll auspaken. Jo, d'ganz Turnéier nach net komm an d'Wieder ass sou gutt dobaussen, firwat dann net och a Rocket League eng Kéier op de Strand fueren an d'Sonn. Sou ass et, jo. An ech mengen, et ass Zäit fir op den Terrain ze goen. Da kucke mer elo ran, elo gëtt et spannend, elo geet et ëm alles. Lo natierlech am Ufank gespaant ze gesinn, wéi d'Taktik ass vun Team Lëtzebuerg och. Probéiere se eppes aus oder maueren se direkt zou? Gesi lo hei awer e bëssen Versuch. Schonn direkt eng Ännerung am Team Lëtzebuerg. Relvoy huet säi geléiften Takumi RXT opginn a spillt elo den Octane ZSR. Ee scho bësse méi competitiven Auto, deen méi oft an der Profizeen gesinn gëtt. Effektiv, iwwerrascht mech och. Mir si wierklech elo an der Phas 2. Vläit seet en sech och, et ass Zäit fir unzerappen a wëll sech net séier geschloe ginn. Mir gesi lo hei direkt schonn eng Pressure vun Elite. Do kënnt schonn den geféierlechen Drop vum Pascal. Ja. Mat enger Double Tap. Cyan huet awer elo en 1v1 géint den Zwerik. Zwerik kritt e ganz gutt do geblockt. Mee e schéine Save vum Relvoy. Haut gesi mer jo eppes. Ja, Cyan bleift senger Linn trei mat sengem Auto. Dat ass nach wierklech ee vun deene leschten, deen e bësse sou en Offside-Auto, nenn ech mol einfach, benotzen, deen s du an normalen Turnéieren seelen nach gesäis. An hei elo bëssen onglécklech, mee den Turik, deen e Goal do fënnt. Elite natierlech extrem schnell, dat ass Team Lëtzebuerg guer net gewinnt. Ja, mir hunn den einfach net ofgeschwat, och zu zwee do, do huet d'Defense guer net gestëmmt. Pascal natierlech ganz, ganz geféierlech do mat där Pass. So, Interessanten Oliver Opschlag hei schéin vum duerchkomm Delvoye, géint de ja. Baker, kann den Zwirik do awer net dominéieren. Ah, de Cyan kënnt direkt noschéissen, geet awer leider erëm dernieft, hätt eng gutt Chance kéinte sinn. A lo Baker um Ball. Stelle mer grad d'Fro, hu mer iwwerhaapt scho vun Team Lëtzebuerg um Steam e Goal gesinn? Ech mengen net, mir hunn ëmmer an de Matcher déi net gestreamt goufen heiansdo gesinn. Genau, Oder muss ee Eric? soen, Team Lëtzebuerg hat mengen ech och ee Match gewonn géint Tri de Patt deemools. Ja, An dat dat war war ganz halt e enk. Match deen net gestreamt ginn ass. Also wéi gesot, Team Lëtzebuerg huet och ab und zu eppes ze weisen. Viru Kamera leider nach net. An do kënnt schonn den zweete geféierleche Goal vum Turek. Ganz wichteg fir Elite deen do ze schéissen, wou TL et wierklech probéiert huet an ze vill riskéiert huet, alles opgemaach do direkt an do kann de Sia näischt maachen, en spréngt nach do ronderëm, mee ouni gréissere Succès. Sou, zwee Spiller um Feld hu mer nach guer net héieren, nämlech de Big Baker an den TL Mike. Allen zwee bësse roueg momentan, stinn hannen. Pascal probéiert et direkt erëm hei. Mike, do hu mer en, en ass do. Gudde Save. Oliver, lo kickt de Sian op d'Säit an do ass eng oppe Boot, do kënnt natierlech de Baker direkt, gesäit dat an kritt en net ran. Kritt en net ran, iwwerrascht mech bëssen. Ja, huet en als richteg gemaach, Zurich einfach mol Pausen dann dem ganze Spill nokucken. Och do gesäit een, Relroy nach gutt probéiert den Baker erauszehuelen an den Zurich, ja, nokucken gëtt belount. Nächste Kickoff. Pascal setzt sech do duerch. Sian volle Boost, gutt Chancë fir dee Save ze kréien. Setzt säi Boost net an an huet och do kee Grond gehat en ze benotzen. Elo mierkt een, TL verfält awer erëm a säin aalt Schema, dat sech zu 3 quasi zréckmaueren. Nodeems se eng Phas haten, wou se et probéiert hunn, wat mech elo e bëssen iwwerrascht, well elo ass awer d'Situatioun, se hunn näischt méi ze verléieren, elo kéinten se am Fong nach méi drop goen an e bëssen ausprobéieren fir déi nächst Matcher, well fir elo en 3, 0 opzehuelen, Eric, ech mengen, do si mer eis eens, géint Elite gëtt dat schwiereg. Genau, si spillen e bëssen nom falsche Motto, also wéi d'éischt defenséieren an dann eréischt de Goal schéissen, am beschten direkt ugräifen an dann safe hanne Et huet mech am keepen. Ufank iwwerrascht, dat se esou Kéint ee bal soen aggressiv awer géint Elite probéieren, obwuel d'Differenzen also vum Niveau hier kloer virdefinéiert sinn. Also e bësse Loft aus dem Spill hei eraus fir Elite ass net méi vill do ze huelen. Se wëssen dat do ass quasi safe. Probéieren natierlech elo vläit drop ze hummeren nach an TL probéiert sech einfach do eraus ze sichen nach eppes. Bëssen Motivatioun ze schafen, wëll sou schlecht huet dat Ganzt net ausgesinn elo am Ufank. Sou, do elo eng Miscommunication vun Team Lëtzebuerg. Sian flitt do iwwert de Mike raus, dee guer kee Boost hat, guer kee Moyen hat iwwerhaapt ze sprangen. Do ginn, geet d'Rotation net op an de Oliver, ganz komesche Move do, kritt en awer schéi gesaved, mee Ja, an dat ass d'Quittung Save vum dofir. Pascal. Also Vum dee Move Turi. muss ech mer och elo eng Kéier ukucken, ja. Ja. Et war gutt probéiert. Ja. D'Idee war wahrscheinlech e Pinch rauszekréien. Ja. Mee dat war e bëssen. Mol vir. Ech meng, mir haten och lo Blue Bichos gëschter oder virgëschter ganz onglécklech do gesinn, e leschte Match och puer schlecht Touches do krut. Mee esou ass ebe Rocket League. De Baker mat enger Drop hei op de Pascal, deen dernieft flitt an Sian lo um Ball. Probéiert e schéinen Dribbel hei, bréngt de Ball rëm an d'Mëtt op de Baker leider. Baker kann den do loppen a kritt en iwwer d'Lat eran. An och do mengen ech awer de Feeler an der Defense, wou si zwee sech do wechgepusht hunn, Oliver an TL Mike. Do gesi mer et, voilà. TL Mike ka guer näischt méi maachen. Stellt sech dann nach dem Wellboy an de Wee quasi. Och kee schnellt Spill hei. Béide zwee an der Defense, keen de Moyen geholl fir op de Ball ze goen. Da geschitt natierlech dat doten. Mir si bei enger 5 zu 0. Relvoy, schéine Lob. Ofgefaang vum Baker. Baker kann och eng Kéier an der Loft bëssen sech do mol waarm spillen an der Defense, hat em soss méi oft muss maachen. Sian huet probéiert. Deen do léisst e sinn, jo. Elo gëtt scho geféierlech do. Pascal leider keng Chance an erëm Zurich deen probéiert an de Relvoy ass do. Turek outplayt lo allen 3 Spiller, ja. Probéiert mat engem schéinen Drift hei de Ball ze regléieren. An do stoppt de Sian rëm de Ball, Rolvoy geet rëm drobber. Stoung sech géigesäiteg am Wee, Mike gutt gehalen. An do de Selbstgol ja. vum Sian. Sian leider Gottes. Muss elo nach eng Kéier kucken, wär en do net dru gaangen, wär de Baker nach dru komm gewiescht wahrscheinlech, oder et war den Turek, ech weess et net, ob en do de Wénkel nach geännert hätt kënnen. Extrem sauere Match lo fir Team Lëtzebuerg natierlech net einfach, dat dunn ass quasi verluer. Ware sech der Saach e bësse bewosst, wa mer éierlech sinn, mir haten eng Kéier mat hinne geschwat an Hunn sech awer lo net ganz schlecht hei verkaf. Se hunn, wat ech bëssen zwar och da rëm komesch fannen, am Ufank extrem oppe But gehat, et och riskéiert, wou ech mech da froen, wa mer dat hei och elo beim 7, 0 gesinn, ob net besser gewiescht wär am Ufank méi zouzemauern a méi ze schëssen eng Kéier probéieren. Wann s de weess, den Niveau ass sou kloer verdeelt op deenen zwou Säiten, gesäis bëssen déi falsch Ugankssituatioun menger Meenung no. Wann Team Lëtzebuerg natierlech ugräift, wéi gesot, da stëmmt den Ugrëff, mee do kënnt net schnell genuch eppes no. Besonnesch bei Elite muss een halt se direkt ënner Drock stellen. An de Baker léisst den Brasil hei net duerch. A mir bleiwe beim 7 zu 0. Jo. Voilà, den, ech weess net, ob s den Chat unhues, de Relboy wëll eng Revanche. Tiptop, déi kritt en elo. Usätz hei, ja, déi kann en elo beweisen. 7-0 vum Resultat hier vläit bëssen ze héich, war natierlech erëm 2, 3, 4 ongënschteg Aktiounen, mee mir sinn an dëser Phas vum Turnéier, wou esou Zeenen, esou kleng Feeleren äiskal bestrooft ginn. An do hu mer se. So. Deet äre Sonnebrëll un, mir spillen elo op de Salty Shores. Voilà. An de Baker do fir Team Lëtzebuerg um Start. Äh, wollt e bëssen hëllefen. Äh. An elo geet et schonn nees weiter mat der neier Map. War wahrscheinlech ze grell, net den Numm nemmi vun Elite fonnt gehat. Ech muss éierlech zouginn, elo déi éischt Kéier wou ech d'Map mol och selwer gesinn, bis elo net Zäit gehat fir selwer vill ze spillen. An dat wat ech vun iech héieren hunn, och an am Discord Channel, et stëmmt komplett. Jo, elo e klenge Säitewiessel do vum Mike, geet op eng Hybrid-Hitbox, hält den ZSR wuel net méi fir säin Auto an spillt elo mat engem Jäger do. Eng Mëschung aus Ex-Devil an Dominus. Bësse méi laang wéi en Octane an vum Turn Radius halt méi Dominus ugepasst. Do hunn se erëm ferm gewackelt hannen an der Defense. Mir hunn awer elo e Bild, se bleiwe méi hannen, woubäi se elo eng Kéier erëm probéieren. Och elo eng Situatioun, do sti sech zu zwee erëm an de Féiss vun Team Lëtzebuerg. A lo kee Spiller hanne vun Team Lëtzebuerg. Do eng schéin Demo vum Mike, déi war wichteg, mee de Baker kënnt do duerch, de Cyan an de Rollvoy an der Loft. Dat huet de Baker sech net ganz gutt gespillt a vum Turek déi Pass do gemaach. Do mierkt een da wéi gutt ofgeschwat se sinn. Also se si wierklech zu 3 do vun Team Lëtzebuerg ze fléien do hoffnungslos ronderëm, kënnen näischt maachen, verdéngt den 1-0. Kickoff Mike géint Baker, Baker kënnt duerch. Elvoy verluer do. Ja, do si se zu zwee och. Face. Chance fir Team Lëtzebuerg, datt de Ball do säitlech laanscht gaangen ass. Baker bréngt de Ball an d'Mëtt, kritt de Ball géint Cyan net gewonn an Mike pinscht en, geet awer leider no hannen. Do mussen se oppassen, well dat do richt de Pascal do gutt. Leider bëssen do verongléckt de Ball. TL Mike gesäit och ganz schlecht aus. Oliver Relvoy Muss ee soen, schéine Clear hei vum Relvoy. Ja. Schon de ganz Zäit schéin an d'Loft, wäit no vir. Mee et ass keen do fir unzehuelen. Et ass einfach e Passpill op d'Elite an dat däerfs de halt einfach net man. Ja. Zougemauert an da feelt awer erëm de Spiller, well se do zu 3 quasi mateneen do op de Féiss leien. Meng einfach Differenz op der enger Säit Elite ganz klar agespillt, wou wat ze lafen huet a bei Team Lëtzebuerg alles um Koup a mol kucken wat dobäi rauskënnt. Sou gesäit et momentan wierklech aus. Mike elo um Ball, schéine Clear no vir. Sian um Wee fir dee Ball unzehuelen, kritt en och gedréckt, kënnt duerch de Baker duerch. Baker weess awer direkt sech ze hëllefen. Schéine Clear an d'Mëtt, deen direkt op den Zwirek geet. Mike gutt probéiert. Ja, schued dat en do falsch ugesat huet, den CL Mike. Pass op d'Mëtt, schéin vum Pascal hei geléist. An Turek kritt do net richteg eppes duerchgesat, huet warscheinlech kee Boost. Relvoy den duerch kënnt, lo kënnt Pass an d'Mëtt an et ass keen do vun Team Lëtzebuerg fir déi Pass unzehuelen. Ja. Lo kënnt Elite natierlech no vir an de Beko huet do eng fräi Bud, kritt se awer net ragesat, mee Turek direkt an der Loft. Mm, Passt op de Pascal an wat e Spill. Eng Dräierpartie hei. Vum Do Baker. kann Team Lëtzebuerg nëmmen nokucken. Vum Baker virbereet, Pass op den Turek an de Pascal mécht et. Dem Turek seng Pass, ech mengen déi huet alles do ausgemaach, dat en deen nach siche geet a si, ech weess net, de Sian huet och do gefeelt dee Moment, war hannen an huet een huet een zerstéiert oder gouf eréischt zerstéiert, hat ech net opgepasst. An och do erëm, wow. Do kritt e duerch, jo. Ja, sensationell. Bal wär e schéi ginn. Do war elo e bëssen komesch ugesat. Mee de Baker ass natierlech verlooss op säin Auto, säi geléifte Mantis. Kritt dann natierlech d'Hëllef och dann nach vun Team Lëtzebuerg, déi denken ech erféiert sinn no deem do Ball vum Baker. Si mer séier bäi 4, 0 erëm. De Moment gesäit et natierlech no engem klore Sweep aus vun der Säit vun Elite, wat natierlech ze erwaarde war. Ech mengen, dass Elite hire geschenktene Match, well se sech gutt an den Tabelle geschlo hunn. Den Team Lëtzebuerg muss do natierlech e bësse kämpfen. Déi hunn jo d'Turnéier elo net verdéngt ze gewannen, souzesoen. Muss natierlech soen, och nei gegrënnten Ekipp hunn et probéiert, sinn dat Turnéier och éischter als Spaass ugaangen. An och sou Ekippe gehéieren awer zum Showdown dobäi, och wann vläit d'Moral heiansdo e bëssen am Keller ass, wann s de elo och vum Tour vum Baker esou schéi Goler geschoss kriss. Mee et léiert ee vläit Saache bäi an et muss ee kucken, wéi sech vläit virun entwéckelen an den nächste Joren oder ob d'Spill awer vläit näischt fir si ass. Genau, an dat ass jo schéin ze gesi beim Showdown, dass mer och méi schwaach Ekippen hunn oder einfach e puer casual Ekippen, déi matmachen, hire Spaass hunn an och nach eng Screentime kréien. Dat hunn och net iwwerall. Muss natierlech soen, mir haten si lo leschter Zäit net méi oft gestreamt. Et war géint Ride Patt, wou mer se net konnte spille streamen, géint Blue Bichos, wou ech awer ka soen, ech hunn d'Matcher genau gekuckt gehat, jeeweils als Admin fir ze kontrolléieren, wat do ofgeet. An et waren awer Matcher, natierlech e méi niddregen Niveau vläit, mee awer ganz interessant nozekucken an och deelweis witzeg Aktiounen. An ech war bei hinnen och am Call an ech kann awer soen, se haten och Spaass um Turnéier, grad fir esou Matcher an der Swiss Ronn. Oh, elo schéine Save hei vum Sian. An Oliver mécht do de grousse Feeler, hätt hien guer net missten unhuelen. Do war genuch Zäit fir de Sian sech ëmzedréinen an de Ball erëm rauszespillen. Elite huet sech do net ragetraut, Baker rutscht souguer do am Turtle laanscht. An do sinn halt einfach déi Momenter wou net gezögert gëtt, net nogeduecht an einfach drop. Wisou de Relvoy do dee quasi déi Pass mécht fir si. Sou, elo si mer scho bal erëm beim 7 zu 0. An do kënnt d'Chance vum Sian. Net direkt gesinn, hätt en éischter reagéiert, wär dee villäicht ragaang. An do den Turek schonn nees an der Loft. Pascal och mat engem Pre-Jump flitt do an de Goal. Näischt gi vun Elite. Elite kann hei natierlech sech e bësse méi d'Schëlleren ausrëselen. Dass fir si. Se hunn dat meescht elo gemaach an och nächste Match, wa mer elo gesi wéi d'Team Lëtzebuerg elo entwéckelt huet während den zwou Partien, ech ka mer net virstellen, dat dat elo eng grouss Ännerung am Resultat gëtt. Vläit e bësse méi enk, mee mäi Gefill seet mer, dat se vläit elo komplett kéinten abriechen. Jo, awer esou wéi mer de Setup grad spillen, ass déi nächst Map eng Map, déi TL sech gewielt huet, also hiren éischten Seed souzesoe zu de Maps. A villäicht bréngt dat hinne jo e bësse méi Gléck. So, lo Mike mat engem schéine Mauerspill hei. Leider bei Team Lëtzebuerg déi Formatioun een alleng no vir an zwee am Goal. Keng gutt Voilà, Idee. dat, dat ass keng gutt Idee an do kënnt einfach näischt no. Dofir et gesäit einfach sou aus, wéi wann si näischt no vir bréngen, wat eben och stëmmt. An do kënnt de 7 zu 0 nach kuerz viru Schluss. Bal op d'Sekonn richteg getimed. Naja, dat do gesäit een einfach d'Klass, wéi de Pascal sech do nach korrigéiert a si zu zwee einfach just verzweifelt nach ronderëm sprangen an net méi kënne kréien. Leschte Kick-Off an domat ass de Match eriwwer. Mir si bei engem 2 zu 0 fir Elite. Gesäit een ebe gutt Usätz de ganzen Zäit an awer wann et drop ukënnt, schéissen op d'Nerven dann. Verluer gi bei Team Lëtzebuerg. Kommunikatioun net richteg stëmmt. Ech mengen, et ass éischter dat. An leider schued, dat se elo, se hunn et heiansdo probéiert gehat elo während dem Match, mee dann ass de Moment och net richteg do ginn, dat se dann verschlofen. Ech mengen, mir haten de Cyril eng Kéier gesinn, Eric, wou en quasi en eidele Goal viru sech hat an hätt missen do e Goal schéissen. Sou, a lo um Starbase Ark muss natierlech Team Lëtzebuerg weisen, dass dat hir Home Map ass. Si hunn déi gewielt an dat huet warscheinlech och e Grond an net nëmme wéinst dem neie Star Wars Film, dee jo anscheinend och net sou beléift ass. Hoffe mer mol dat e Grond huet, jo. Si just do grad, dat doen ass zwar den Arctagon, deen eigentlech net erlaabt ass, mee bon, et schéint keen sech do ze beschwéieren. Gesi mer och mol bëssen Action An enger anerer Form, non-traditioneller Form. Den Turek huet elo geschriww vum Map. Weess net op se dat awer viru spillen. Mol kucken. Du hues do den Chat am Aen. Sollt Team Lëtzebuerg sech do äusseren, dann stoppe mer natierlech de Match. Mee wann do an den nächsten 30 Sekonnen näischt kënnt, dann ass et meng ech fir Team Lëtzebuerg och egal an fir d'Elite dann wahrscheinlech och. Voilà, béid Ekippen elo zougestëmmt fir weider ze spillen. Et gouf natierlech gefrot. Ok, da gesi mer eng non-traditionell Map, déi eigentlech net erlaabt ass. Also Normalerweis gëtt déi do net gespillt, déi ass nämlech net an der competitive Playlist dran. Vill Kritik agestach déi Map an gudde Grond vu Psyonix gewiescht esou Maps dann ze cancelen. Muss wierklech soen, am Ufank huet een ëmmer nach dat als Ofwiesslung gesinn, mee wéi dat Spill ëmmer méi Richtung eSport, Richtung Competitive extrem driftet, géif ech mol behaapten, ass se dann natierlech och ugepasst ginn. Ech mengen déi aner Map, ech muss net vill verroden, Neo Tokyo, do gouf jo och vill dru geschafft. An fir déi hei erauskomm ass, hat ech se am Fong bësse gefeiert, well do einfach eng Ofwiesslung war. Ech menge mat Neo Tokyo zum Beispill has de méi Krempes mat deene verschiddenen Ebenen. Genau, mee wa mer scho bei der Diskussioun sinn, menger Meenung no huet do Psyonix keng gutt Decisioun geholl, den eSports virgezunn an haut kräischen d'Profien trotzdem ronderëm, datt d'Spill net ofwiesslungsräich wär. Also dat ass e bësse sou en zweeschneidegt Messer. Et kënnt engem esou vir, wéi wann awer béid Ekippe bëssen also veronséchert wieren. Se sinn e bëssen ongewinnt hei mat de Maueren, déi natierlech elo e bëssen an eng aner Richtung ginn. De Ball hopst natierlech, wann en ofprallt un d'Maueren, op säitlech Maueren, e bëssen anescht. An de Baker, okay, dee Selbstgol, dee war awer elo net der Map ze verantworten, wär dee ragaang. An elo kënnt de Baker mat engem Stuerm, nëmmen nach de Mike viru sech, schéine Flick gemaach. Dann eng Kéier zur Erklärung, Et war effektiv Elite, déi gefrot hu weiderspillen an den Cyan vun Tell huet de Yep ginn. An ech mengen, dat ass d'Diskussioun vum Dësch, wann d'Ekipp, déi d'Map gewielt huet, seet, mer kënne viruspillen. Ass net weider ze diskutéieren. Jo, 2, 0. Dauert bësse méi laang de Moment hei, Eric, mee war virauszegesi géif ech mol awer behaapten. Sou, de Pascal lo an d'Richtung vu Boost. Boost Panels sinn natierlech och e bëssen anescht plazéiert. Bësse méi wäit fort vun de Spiller. Muss e sech erëm dru gewinne géif ech mol einfach behaapten. Genau, muss e sech erëm bëssen aspillen. Maache mer e klenge Stresstest fir béid Ekippen. Eppes wat se scho bal guer net méi gewinnt sinn. Gutt gekeept vum TL Meiglo. Ech denken awer, et kann een net herno behaapten, et war wéinst dem falsche Map Choice, dat se den déi Partie hei sollte verluer hunn. Ech mengen 10 mol 7, 0 hat mer virdrun, war definitiv kloer. An do eng schéin Demo vum Baker. Ja. Natierlech schued, dat do de Ball net no vir komm ass fir Elite. Schéi gesaved vum Relvoy, en Challenge gemaach, deen duerchkomm ass. An do kënnt d'Chance fir den Relvoy. Do kënnt den Ugrëff vun Team Lëtzebuerg. Elo nach d'Bäll treffen an mir hunn en staarkt Spill. Dat geklappt. Mengen awer och Elite, se wëllen nach en 3, 0 drop setzen, well se sinn hirer Saach do net esou eens. Sécher besser gesot och. Schéin vun der Maike vum Mauer geholl. Zurich steet gutt. Baker passt. Rof op de Pascal, Pascal op den Turek an Turek kritt den duerch. Demo vum Ralf och erëm gutt gesinn. Voilà. Big Baker duerchgezunn. Herrlech. Team Lëtzebuerg sech do iergendwéi selwer geblent mat där Demo. Guer näischt méi gesinn do. Ja. An do ass iergendeppes ganz komesch schif gaang. Ech mengen en huet dat guer net sou gewollt. Et war wierklech, wéi s du sees, déi Demo, déi komplett aus dem Konzept bruecht huet, deen een, dee komplett hanne stoung. Einfach Elite, déi sech do gutt behaapten an awer de Goal fannen. Déi lescht Minutt vum Match, ech denken en 3, 3 wäert mer och net méi gesinn. Éischter fir vläit e 4, 0. Vläit schéisst d'Hell jo nach den Éieregoal, ech si mol gespaant. De Sian wëll et elo wëssen, leider flitt en dolaanscht. Rell war jo och elo alt noutfalls geblockt. Si han bëssen d'Aggressioun elo mol erausgelooss, huelen ech un. An esou wéi dee Match elo ausgesäit, ass dat zimlech giess. Ganz geféierlech dat doten. Voilà. Oh mäi Gott, vum Pascal do nach last minute getraff. Also d'Hell hat scho Chance, dat dem Baker säi Schoss da net propper eragaangen ass. Einfach den Niveau dat de Pascal dat do nach richt an dohinner flitt an dee siche geet. Wann d'Hell esou eng Situatioun gehat hätt, da hätt keen do gestanen. Wa mer den direkte Vergläich mat den Ekippen eben hei um Terrain maachen. Well wou elo de Ball an d'Kontroll bruecht, verléiert en awer géint de Big Baker. Big Baker dribbelt, d'Demmoe vun Team Lëtzebuerg kommen duerch a kréien domat hire schéine Save. Jan weist sech nach wat de gär mécht am Spill. Relvoy schéisst elo schéin an d'Loft. Keen do fir unzehuelen. Mike geet enk op Demo. Wëll den Turek do aus dem Spill huelen. Ass natierlech schlau elo, mee e bëssen ze spéit vläicht. D'Iwwerleeung hätt missen méi fréi kommen. An do fält den Ball erof a mir si mat engem Sweep vun Elite hei fäerdeg. Mee schalt nach net of, mir kucken nämlech elo nach op de Spillplang vun der nächster Woch souzesoen. Voilà. An nach eng kleng Duerchso un all déi, déi grad nokucken. Wéi gesot, zum Match ass alles gesot. Et war natierlech kloer, dass Elite hei dominéiert. Si hunn och elo bewisen, dass se relativ staark dominéieren. Mee bon, dat huet sech och do rausgefiltert, halt deemools am Swiss-System, wou Team Lëtzebuerg jo wierklech ganz vill Pech hat an absolut net gutt gespillt hunn an natierlech lo d'Konsequenzen dofir droen. Sou, ech denken, mir kucke lo op de Spillplang vun der nächster Woch. Voilà, ech mengen, mir hu lo méi séier wéi erwaart déi éischt Ronn hannert eis. Moment, wa meng Maus mol wëll. Na, déi huet et opginn. Ass och ze waarm fir si. Genau, sou, lo, lo ass se gaang. Ok, tipptopp. Jo, majo, mir spille grad eng Double Elimination Round an jo, do hu mer déi eenzel Matcher. Ënnen an der Loser Rounds ass ganz witzeg, do sinn all Matcher scho gespillt, och de Bananas géint Team Lëtzebuerg. Also do si mer schonn an der Loser Round 2. Do ass et elo live geännert ginn, well do si puer Ekippe raus. De Free Win ass jo keng Ekipp an d'Bananas hunn opgehal, Blue Wishes hunn opgehal an Red Rocket Lions. Sou. Da kucke mer mol an d'Round 2 vun der Winner oder an vum Upper Bracket souzesoen. Do trefft Voilà, mam éischte Match, ne? 11F Gaming op de Leaking Brains, wat äh, natierlech e spannende Match gëtt, besonnesch Leaking Brains, déi jo lescht Woch gewisen hunn, wat se drop hunn, dass se eng laang Session duerchhalen, dass d'Ausdauer do ass, och nodeems se 2, 0 hanne leien, hu se dann e schéine proppere Reverse Sweep géint Red Lions gemaach. Also e spannende Match. Natierlech 11F Gaming eng geféierlech Ekipp, eng dominant Ekipp a mol kucke wéi dee Match ausgeet, mee dat ka ganz interessant ginn. Do hu mer wierklech eng Top-Ekipp, déi op eng Top-Ekipp stéisst. Dann, äh, voilà. Ech iwwerhuelen dann den nächste Match, Elite géint Get Good. Mengen Elite muss man net vill soen, déi mer elo gesi gehat. Se hunn hire Match opgezu. Get Good hat mat de Bananas wierklech ähm, boah, Gléck géif ech net behaapten. Se haten d'Bananas schon eng Kéier och an Swiss Ronn geschlo. Fänke elo mam Turnéier mol iwwerhaapt och un, genau wéi 11F Gaming aka Triple Commit, wann et dann dozou bleift. An ech weess net, wéi s du et gesäis, mee et kann awer den en interessante Match ginn. Genau, also Elite huet natierlech d'Nues vir, mee wann Elite e schlechten Dag huet, da gesinn ech gutt Chancë fir Get Good sech do e weitere Punkt ze huelen an den Upper Bracket an Elite domat rofkicken an d'Loser Round. Ähm, jo, an da kucke mer op de Match Enraged géint Judas Gaming. Äh, et schéint vu Pech verfollegt. Judas ja. Gaming huet d'Turnéier scho mat Enraged ugefaang an sëtze lo schon nees an engem harde Match géint Enraged an äh, dat war schon ellen deemools. Mo kucke ob Judas Gaming doraus geléiert huet an haut Enraged beweise kann. Gëtt natierlech extrem schwéier an ganz interessant, äh, ob man enken 13 0 erliewen oder et e bësse manner dramatesch gëtt. Wee weess. Ech huelen un, dat se och wierklech elo d'Aen verdréint hunn, net schonn enraged grad an dëser Phas vum Turnéier. Déi Aarm, déi mer richteg leed. Ja. An dann komme mer zum leschte Match vun der éischter Ronn, also vun der zweeter Ronn, de Moment vun den Winner Sides. Exa Corporation géint Overtime. An ech mengen um Pabeier awer ass et de Match, deen och ganz interessant kéint sinn. Fir mech perséinlech ass et den Geheimfavorit, deen am interessantste ka ginn. A menger Meenung no kann et och e Best of Five Match, deen duerchgespillt ka ginn. Gesinn ech och als en ganz enke Match, vue que dass Overtime eng staark Ekipp ass, déi och op vill Passe setzt an Exa Corporation halt och quasi nëmmen um Passen ass. Also wann do déi eng oder aner Ekipp e Feeler komme léisst, denken ech, gëtt dat direkt e Konter fir dat anert Team an dat kéint e schnelle, rapide Match vu lénks no riets ginn. Wéi gesot, déi 4 Matcher stinn dann nächst Woch un. D'Loser Rounds natierlech dann, wann déi Matcher gespillt sinn. An wéi gesot, et gi lo ëmmer manner Matcher, mee et ginn och ëmmer méi interessant Matcher. An ech denken, domat si mer fäerdeg fir haut. Dann nach e kuerzen Announcement fir déi, déi et nach net matkruten, D'Grand Finals vun der RLCS, also vun der Weltmeeschterschaft, sinn dëse Weekend. An mir bieden halt sämtlech Ekippe vläicht hir Matcher lo net grad op de Freide, Samsde, Sonnde, Méinden ze leeën, well. Genuch Leit aus der Community sinn a London a kënnen dann weder spillen nach streamen. Jo genau, an ech hoffen dir genéisst dann d'RLCS do a mol kucke ween Team sech do duerchsetze kënnt. Ben, wat ass dann do däi Favorit? Bah, als éischt, ech si richteg neidesch, du kanns dohinner, anerer mussen heiheem sëtzen. A mol gespaant, ob ech Zäit fanne fir et vill ze kucken. Et gëtt éischter eng Kéier méi spéit alles nogekuckt. Vläit gesäit een dech jo herno am Publikum eng Kéier ronderëm lafen. Ech wénken, wann d'Kamera op mech kuckt. Du, du hues mengen ech fir d'Rocket League Community Lëtzebuerg eng Missioun lo hei opgebrummt krut, grad wéi de Siles, dee och mat der do um Tour ass, an ech mengen de Pingu ass et och nach. Genau. Kënnen d'Leit eng Kéier diskutéieren am Chat, d'Zuschauer ukucken, wou, wou sinn eis Leit. Kuckt iech d'Saach un, natierlech d'Matcher selwer sinn och interessant. Et sinn och e puer Lëtzebuerger am Background dobäi. Wann eng an Europa ass, soll een dovun profitéieren, wann een Zäit huet. An dat ass eng gutt Saach. Wéi gesot, ech sinn neidesch an ech haassen dech. Merci. Ok, majo, ech denke mat deene Wierder hale mer da fir haut op. Mir wënschen iech da vill Spaass bei der RLCS an weiderhin vill Spaass am Turnéier oder beim Nokucke vun de Matcher. Et gëtt ëmmer méi spannend, et gëtt ëmmer méi waarm hei am Showdown an jo. Domat denken ech sinn ech raus. Ben, dir ginn ech dat lescht Wuert. Jo, ech denken méi ass net ze soen. Merci fir d'Nokucken an bis déi nächst Kéier, wat elo e bësse méi laang wäert gi wéinst dem Showdown, also wéinst dem Landon. Entschëllegt, bis nächst Kéier.